Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ad d-smektiɣ kan ayetma yessetma belli tamacahut-agi d tis setta deg tmucuha i d-wwiɣ deg wayen iɛeddan, kkseɣ-tent-id deg udlis i d-yura Duktur Buɛlam Ǧuhri, imi isemma Timucuha n Leqbayel. Ttɛawadeɣ-awen-tent-id tura s ccur-is, s lebɣi-ines. Adlis-ayen-ines d leqdic illan ifaz, illan igerrez, ijmeɛ-d timucuha n Leqbayel deg sin n yedlisen, i wakken ara neḥraz yidles-nneɣ akked tutlayt-nneɣ. Tanemmirt-ik d tameqqrant a Duktur Buɛlam Ǧuhri, ad k-ifk Rebbi tizemmert d teɣzi n leɛmer. Nessaram ihi ayetma ur ttcuḥḥut ara fell-aneɣ s les j'aime, d ayen illan yeshel yerna baṭel, bla ma nettu les commentaires d upartaji d merci akked l'abonnement ijdiden. Fket-iyi-d tura tameẓẓuɣt ad nebdu tamacahut-nneɣ. Tawenza n wayyur d tengeḍt n ddheb. Amacahu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Deg zik a zzman, deg yiwen umkan, tella tmurt iḥkem-itt yiwen n sselṭan. Deffir mi yemmut baba-s, yeggra-d netta d agellid ɣef tmurt-is. Ladɣa caren fell-as imusnawen illan ttidiren deg ssraya-ines, nnan-as: "Tura ilaq-ak ad tɛelleḍ leqrar i yiman-ik ad tzewǧeḍ, i wakken ara teǧǧeḍ war ibedden deffir-k, akken i k-d-iǧǧa baba-k deffir-s." Ihi agellid-agi yebda yessutur ɣef tin i t-iwulmen. Ladɣa isla-s yiwen wergaz yesɛa tlata yessi-s, ṣebḥan-ik ay axellaq i hent-ixelqen, yal yiwet deg-sent amzun d ayyur n yiḍ 14. Iruḥ imir iwweḍ-it alma d axxam-is i wakken ara ixtir yiwet deg-sent. Akken i yewweḍ ugellid-agi ɣer tewwurt n uxxam n wergaz-nni, argaz-nni qrib ur yumin ara ayen ẓran s wallen-is. Gar lferḥ akked ddhican, yeldi-as-d tawwurt i snat n ledfuf, yuksan ad immag d aṭeggal n sselṭan. Issawel-asent i yessi-s, ḥeḍrent-d i tlata zdat-s, yenna-yas: "Ha-nt tidak yessi a sidi sselṭan, tin i k-iwulmen d agla-k." Tiqcicin-nni ttfeǧǧiǧent merra-nsent s ccbaḥa. Ɣer tin imi ara ixeẓẓer kan, tiṭ ad tefk-it i tayeḍ, iɛewweq anita ara ixtir deg-sent. Iɛedda yenna-yas: "Ad ẓreɣ kan tin ara yifen i setma-s, ɣas ula deg umeslay." Ibda yesteqsay-asent yiwet yiwet anita taɣawsa tameqqrant imi zemrent. Tekker tmenzut tenna, nni-as: "Nekki zemreɣ ad nawleɣ ad sewweɣ lqut, lɛic, ɣas ad seččeɣ taddart." Tekker tis snat tenna, nni-as: "Nekki zemreɣ ad ẓḍeɣ, ɣas s irebbi n taḍuṭ ad sselseɣ taddart." Agellid yeqqim yewhem i wayen mi d-isla. Yuɣal ɣer tmeẓyant-nni yesteqsa-tt. Inna-yas: "I kemmi, d acu mi tzemreḍ?" Dɣa tinna tefhem d acu i yebɣa, imi yessutur ɣef tmeṭṭut yessaram tarwa. Tenna-yas: "Nekki ma tuɣeḍ-iyi refdeɣ s tadist, ad k-d-arweɣ aqcic d teqcict. Aqcic d win ara yesɛun deg uqerruy-is tingeḍt n ddheb, taqcict d tin ara yesɛun tawenza n wayyur." Agellid yencerreh wul-is ɣer tis tlata i yufa lebɣi-s. Iɛedda inna-yas, nni-as: "Aql-in ihi d kemm ara aɣeɣ, d acu kan ṭṭef deg wawal-im." Akken i d ayen tefra, iban-d ugellid anita i yextar. Snat yessetma-s-nni nnaṭnin usment deg weltma-tsent ixtar ugellid, banent-d tismin-nni ɣef wudmawen-nsent. Imi hent-iẓra akken ugellid, ur yebɣi ara hent-ijreḥ, inna-yas: "Ma tesseknemt-iyi amek ara tceččemt taddart, ara tesselsemt taddart akken i tt-tennimt, d kunemti ara awiɣ ad tilimt deg ssraya. Mkul tijji ɣur-went tella." Kkrent imir teqcicin-nni, yiwet terra ɣer terbuyt ad tesseww, tayeḍ-nni terra ɣer uẓeṭṭa. Tamenzut-nni tesseww-d imensi, d acu kan tegra-yas lemleḥ mebla cceḥḥa, almi yuɣal d tajaraḥt. Mala d taqcict tis snat, teẓḍa-d yiwet n tferṣaḍit d tameqqrant annect-ilatt. Ad nesmekti kan belli taferṣaḍit s teqbaylit lmeɛna-s ccɣel n tḥayekt, d ayen i tteddlen medden mi ara gnen, mi ara ṭṭsen. Lemmi fukent, nnant-as i sselṭan: "Ɣer-d i kra yellan d argaz deg taddart." Ihi iqeddacen n sselṭan nebbhen, ɛerḍen-d medden, almi dduklen merra ɣer uxxam uṭeggal n sselṭan. Tamenzut-nni tessers-d iṭebsiyen, sin neɣ tlata, i wakken ara ččen s nnuba, s ddula. Xerṣum win ara iddmen taɣenǧayt ad tt-issiweḍ ɣer yimi-s. Ad iɛreḍ lɛic-nni kan ad yaf izellu deg lemleḥ, ad issers taɣenǧayt ad yuɣal f rrif. Akken akken lemmi fuken merra uɣalen ɣer rrif. Ufan d ayen ur nettwaččay. Tin imir tenṭeq: "Muqel a sidi sselṭan, akken ay ččan merra-nsen ṛwan yerna atan ǧǧan-d. Wali kan ɣer iṭebsiyen amek i d-yuggar lxir." Agellid-nni imir yeṭṭerḍeq s taḍsa, teɛjeb-as lɛefsa i tessexdem akka. Mala d tayeḍ-nni, tekker ɣer tferṣaḍit-nni teẓḍa akkenni, tebḍa-tent f acḥal txaṭ-itent d ticucay. Tessufeɣ-d zzit acḥal n tcucay. Mi tent-tfuk teffeɣ-d ɣer irgazen-nni. Yal yiwen ad s-tessels tacacit, lemmi tessekfa tessels-asen merra. Teqleb-d imir ɣer sselṭan-nni, tenna-yas: "Wali tura a sidi sselṭan, ha-t-an lemmi ssekfaɣ sselseɣ-ten merra, yerna ggrant-d." D acu kan, ur d-nniɣ ara d ibidiyen neɣ d ibernyas." Iqqim sselṭan daɣen iḍsa, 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 yenna-yas: "Ihi atan ruḥemt, fkiɣ-awent ixxamen i tebɣimt deg ssraya." Azekka imir yekker uberraḥ, tendeh tmeɣra, agellid yuɣ tameẓyant gar tlata teqcicin-nni. Xersum ass-nni imezdaɣ n tmurt-nni merra ferḥen, iɛebbuṭen ṛwan, udmawen zhan, ttun akk ayen sɛan d iɣeblan deg lxir i d-iwezzɛen deg uxxam n sselṭan. Ɛeddan kra wayyuren kan ɣef tmeɣra-nni, tameṭṭut n sselṭan terfed s tadist. Xersum imdanen merra ttɛassan, akken i yettɛassa daɣen ugellid-nni did-sen. Ma d snat n yissetma-s, mmutent zzi seg tismin, ladɣa ẓemmint kan fessrent. Ɛellent taqerruyt ɣer tqerruyt, skukutent f uletma-tsent, msefhament, dduklent, ruḥent ɣer yiwet n settut i llan tettidir deg ssraya-nni, mlant-as taluft amek tella, fkant-as takemmust n yedrimen, nnant-as: "Ilaq d kemm ara iqablen tameṭṭut ugellid mi ara tarew." Nnant-as: "Waqila d wayi d ayyur-is, ittbin-d belli d akniwen ara d-tarew. Teẓriḍ ma la turew d tidet d akniwen akken i s-tenna, ad tuɣal d yemma-s n warraw-is, agellid ur s-iberru ara. Nekkenti tettɛalmeḍ d taytmatin i tlata, amek tudert-nteɣ akk newwi-tt-id kifkif, ass-a i tura ad yeɛlay ccan-is fell-anteɣ. Ur nqebbel ara, anagar annect-a ur nṭerr ara." Nnant-as: "Ha-tt-a tkemmust n yedrimen, am d-nini lɛefsa xdem-itt, ma tečča am d-nernu zzyada." Tenna-yasent settut-nni: "Yerbeḥ, mlemt-iyi-d kan kunemti d acu i tebɣimt, ayen i d-yeggran imir d ccɣel-iw, ẓriɣ d acu ara xedmeɣ." Nnant-as: "Imi d kemm i d tamɣart iqerben ɣer ssraya n sselṭan, ass n tadist n tmeṭṭut-is d kemm ara tt-iqablen. Awi did-m sin yeqzaḥ, iqzaḥ d tarwa yeqjan d imeẓyanen. Ddem-d sin wakniwen ara d-tarew akkenni, efk-aɣ-ten-d i nekkenti, tesserseḍ-as sin yeqzaḥ-nni deg umkan-nsen. Mi ara teffɣeḍ imir berra isteqsa-kem-d ugellid, ini-as tameṭṭut-ik mačči d imdanen i d-turew, turew-d iqzaḥ. Ma d akniwen-nni ur kem-ikcim ara kemm i waluf, ad nẓer nekkenti amek ara sen-nexdem." Settut-nni n ǧahennama teqbel imir ayen i s-d-nnant. Akken ay teḍra, tessuter ɣef teqjunt i qrib ad tarew ussan-nni, lammi tt-tufa-tt, tewwi-tt-id ɣer wexxam, iqqim-as-d kan imir ttiɛad n wass-nni deg wacu ara tarew tmeṭṭut n sselṭan. Lammi d-iwweḍ lawan, ssawḍent-as lexber i settut-nni, rnant wellhent sselṭan-nni, nnant-as: "Nessen yiwet n lqabla tezdeɣ zdat ssraya-inek yakan. Nesla fell-as, nnan-d ulac lqabla i tt-yifen." Inna-yasent: "Ihi, ndehhemt-as ad tas tura yakan, ur tettɛeṭṭil ara." Ad truḥ imir settut-nni, tqubel tameṭṭut n sselṭan. Lammi s-turew sin wakniwen d icebḥanen akken i s-tt-tweṣṣef qbel ad tt-yaɣ. Yiwen d aqcic, iwwi-d tingeṭ n ddheb tettecruruq deg tcekkuɛt-is, deg tqerruyt-is, tayeḍ-nni d taqcict, tewwi-d tafat tettfeǧǧiǧ deg uyendur-is, deg twenza-s amzun d ayyur. Yemma-tsen anagar i ten-teẓra kan ččurent-d wallen-is d imeṭṭi deg lferḥ. Acḥal aya mi tettraǧu taswiɛt-agi. Taswiɛt kan iɣleb-itt ɛeyyu, iɣli-d fell-as nuddam, tewwi-d tanafa n yiḍes. Snat yessetma-s akked settut-nni ufant imir abrid ad xedment ayen bɣant. Tekker settut-nni tendeh-asent i snat yessetma-s, teddem-d akniwen-nni turew akken weltma-tsent, yiwet tefka-yas aqcic, tayeḍ-nni tefka-yas taqcict. Teqqel-d imir ɣer sin yeqzaḥ-nni ttewwaken s tuffra, tessers-as-ten ddaw tmeṭṭut ugellid. Zwarent ffɣent-d snat yessetma-s-nni, yiwen ur tent-iẓri ansa kkant. Teffeɣ-d imir settut-nni iman-is, temmuger-d agellid ɣer tewwurt yettraǧu s uqelleq ur yesseḥma amkan. Tin imir tut tɛedda, tesseknew uqerruy-is, tessers asekkud-is, tebra-d i icuṭaṭ-is. Iḥbes-itt-id ugellid, isteqsa-tt. Nni-as: "D acu i d-sɛiɣ? Ɣiwel ini-d d acu i d-sɛiɣ." Terra-yas-d settut-nni. Nni-as: "Aql-i ggugmeɣ, teɣleb-iyi leḥya, ur zmireɣ d acu ara k-d-iniɣ." Iɛedda iddem-itt-id deg iɣallen-is, iɛṣer-itt, ihuzz-itt. Nni-as: "Ini-d neɣ ad ssafgeɣ aqerruy-im." Terra-yas-d awal imir. Nni-as: "Uh, i tettɣiḍeḍ ay agellid-nneɣ amacekk-ik, tameṭṭut-ik turew-d iqzaḥ, mačči d imdanen." Agellid-nni teḍra-yas am win iččan rraj. Yuzzel-d, idemmer-d tawwurt, ikcem-d axxam ad iẓer ma d tidet. Yewweḍ kan ikkes taduli f wusu-nni, rsant-d wallen-is f sin yeqzaḥ. Taswiɛt kan ulint lefqaɛat, rekmen idammen-is. Iṭṭal ɣer tmeṭṭut-is, inna-yas: "Gulleɣ učči-inem d yiḍes-im alma tkemmleḍ-ten s ṭṭul n tudert-im ɣer iqjan." Tin tettettru, tettgalla-yas-d i urgaz-is ar d imdanen i d-turew. Tenna-yas: "Amen-iyi ar d sin wakniwen d ucbiḥen ttfeǧǧiǧen i k-d-urweɣ." Mi s-tt-tenna akken, agellid indeh f iqeddacen-is i wakken ara ssutren fell-asen akk deg ssraya-ines, ma la d tidet ad ten-d-afen. Ma la d snat n teslifin-nni-ines, ḥeṣlent, ɛewqent amek ara xedment i leṭwafen-nni d-wwint akken. Xemmement, xemmement amek ara xedment, ɛeddant ddment-d leṭwafen-nni, sekbublent-tent deg iceṭṭiḍen, grent zdaxel n wefniq. Afniq-nni imir ṭeyyren-t ɣer wasif i d-izgan zdat ssraya n sselṭan. Imir asif anda yebɣa yessusef-iten, win yebɣan yeddem-iten yesɛu-ten. Ihi xedment ayen f wacu i msefhament s tuffra, yiwen ur yeɛlim anagar settut-nni i sent-yefkan afus. Akka ihi, mi ṭeyyren s afniq-nni ɣer wasif akken ṭṭwafen-nni deg-s, idda ufniq-nni, idda, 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 lexla tettak-it i tayeḍ, lammi yewweḍ ɣer yiwet n taddart kan akka d tamecṭuḥt, drus yemdanen kan akka i tt-izedɣen, issusef-it-id wasif swaswa zdat yiwen wexxam n sin yemɣaren, amɣar akked temɣart ur sɛin ara tarwa. Tuɣ yufa-d lḥal amɣar-nni rrif n wasif i d-ittṣeyyid lḥut, d ayen s wacu i ttidiren. Mi d-iẓra afniq-nni, yesmuqul d acu d wayi. D tikkelt tamezwarut i d-iẓra asif-nni yewwi-d afniq. Iddem-it-id ɣer wexxam, ẓran-tt netta akk d temɣart-is, lammi s-ldin tadimt i ufniq-nni, ufan zdaxel sin leṭwafen mazal-ihen ddren, udmawen-nsen d icebḥanen ttfeǧǧiǧen. Ferḥen s yes-sen, mačči drus. Tuɣ terɣa tasa-nsen acḥal ay bɣin ad sɛun dderya. Ṛebban-ten-id imir s lɛezza akked lḥenna amzun d dderya-nsen idammen-nsen. Ladɣa kra i d-ttimɣuren i tettzid ccbaḥa-nsen i d-ttfeǧǧiǧen, akken daɣen tiṭ n medden teṭṭafar-iten, lammi ugaden fell-asen yemɣaren-a yuɣalen tteffren-tent. Mala d yemma-tsen i d-yurwen, tasa-s fell-asen tennegzam. Lxaṭer argaz-is agellid-nni mi iceyyeɛ iqeddacen ad ssutren fell-asen ur hen-ufin ara, yeṭṭef deg wawal-is deg limin-is, alma tettett terna tetteṭṭes lwaḥid yeqjan deg wayen i s-d-iqqimen d ussan n tudert-is. Akken ay tettṛadi s tmeɣbunt, tettett, teggan, tettidir gar yeqjan. Ma d agellid-nni iɛawed zzwaǧ. D acu kan, iweɛɛed weḥnin ur d-isɛi ara dderya nnaṭnin. Ad d-nuɣal alma d arrac-nni-ines. A kra yettimɣuren zzin fell-asen yettzuzzur, sser fell-asen yettcercur. Aqcic-nni yetteffeɣ d baba-s, yetteddu did-s deg teflukt ttṣeyyiḍen-d lḥut. Ma d taqcict-nni tettɣama deg uxxam, tettwanas yemma-s, terna tettak-as afus deg leqdic n uxxam. Akken akken lammi d yiwen wass, aqcic-nni yewwi-d lḥal itturar akked tterbis deg berra, taswiɛt kan ɛuyren-t-id kra deg-sen a win ur nesɛi imawlan. Inna-yasen: "Amek akka?" Nnan-as imɣaren: "I wacu tettiliḍ akken, mačči d nuhni i k-d-yurwen?" Aqcic-nni imir iruḥ-d s tazzla ɣer weltma-s, iḥka-yas-d d acu i d-isla deg berra. Tin teqqim tewhem, nḥeyyaren ur ẓrin amek ara xedmen i wakken ara iwṭen ɣer tidet. Ikker uqcic-nni inna-yas i yemma-s, ladɣa qqaren-asen i yemɣaren-nni baba, yemma, ttɣilen d imawlan-nsen n tidet. Inna-yas: "A yemma, i d-cedhaɣ i tṣewwet taḥrirt ad tt-ččeɣ." Terra-yas-d temɣart. Inna-yas: "D aya kan a mmi, a kra ur ɣlay fell-ak a mmi tasa, ayen i tcedhaḍ ad k-t-id-ɛelleɣ." Tɛedda tessers tarbuyt ad s-tessew taḥrirt. Lammi tewwa, times-nni tensa, lammi d-qqiment akka kra n tergin kan, teddem-d tarbuyt-nni akken teḥma terǧef, tessers-itt ɣer lqaɛa ar tismiḍ, lxaṭer yiwen ur izmir ad ičč akken deg tarbuyt mi ara teḥmu, tesruɣa. Iɛedda imir uqcic-nni s tuffra, iddem-d yiwet n tergit, igra-tt-id ɣer zdaxel n terbuyt. Issawel-as i temɣart. Inna-yas: "A yemma, kkes-iyi-d kan tirgit-ayi, atan tent-id ɣer tlemmast n terbuyt." Tamɣart imir teddem-d taɣenǧawt ad s-tt-id-teddem-itt. Akken i tger afus-is kan ɣer terbuyt-nni, aqcic iṭṭef-as afus-is dinna. Inna-yas: "Tura i d-tiniḍ menhu i d imawlan-iw s wacu i ttɛayaren medden, neɣ mulac am sserɣeɣ afus-im deg leḥmu n terbuyt-a irekkmen akka." Tɛedda tenna-yas temɣart-nni: "Akka ya mmi ɛziz, rebbaɣ-k-id s lḥenna d lɛezza alammi temɣureḍ, tǧehdeḍ, tura tebɣiḍ ay tesserɣeḍ, d wayi d lxir ara yi-terreḍ yak." Aqcic-nni imir indem, inneḥcam, ibra-yas i ufus-is, iṭleb zzi-s ssmaḥ. Tekker imir tenna-yasen-d, tenna-yas: "D tidet a tarwa, mačči d nekkni d imawlan-nwen. D asif i ken-d-yessusfen, ur neẓri ansa ken-d-yewwi. D acu kan, nekkni nsellek-iken-d, neddem-iken-d seg yimi n lmut, nefka-yawen-d tudert amzun d tarwa-nneɣ deg wacu i nenḥaf." Mi d-slan akka warrac-nni, ifaḍ-d wulawen-nsen s lemɣiṭa, yerna s iɣallen i temɣart-nni ṭṭerḍqen s imeṭṭawen. Nnan-as: "Ɣas mačči d imawlan-nneɣ i ɣ-d-yurwen i tellim, deg wulawen-nneɣ aql-iken d imawlan-nneɣ n tidet." Azekka-ya, qqimen waytmaten-a akniwen, msefhamen i wakken ara ssutren f imawlan-nsen n tidet. Gran deg wallaɣ-nsen ad ḍefren abrid n wasif ansa hen-d-yewwi alma ufan-tent. Mi d-heggan aɛwin, d lawan ad beqqin sslam d imawlan-nsen i hen-d-irebban. Ih, lfiraq d ayen iweɛren. Iẓri-nsen yeɣleb leḥmali. Amɣar-nni yerra ɣer tcacit-is, ikkes-itt-id, issers-as-tt f uqerruy n uqcic-nni, yenna-yas: "Ur tt-id-tekkes ara alma tufiḍ imawlan-ik." Tamɣart-nni daɣen tekkes-d timeḥremt ay tcudd f uqerruy-is, tcudd-as-tt i teqcict-nni, tesseṭer-as-tt-id ɣer uyendur-is, i wakken ara s-teffer tafat-nni yettfeǧǧiǧen akken deg-s. Tenna-yas: "A yelli, ur tt-id-tekkes ara tmeḥremt-a alma tufiḍ imawlan-im." Ladɣa ssebba mi s-nexdem akka-yi, uggaden tiṭ d yemcumen n yemdanen mi ara ẓren tingeṭ-nni n ddheb deg uqerruy n uqcic-nni, neɣ tafat-nni yettfeǧǧiǧen akken deg twenza n teqcict-nni. Arrac-nni imir ṭṭfen abrid-nsen rrif rrif n wasif, tama tettak-iten i tayeḍ, lammi d-wwḍen ɣer yiwet n taddart i d-izgan rrif n wasif. Asif-nni tebna fell-as yiwet n ṣṣraya d tacebḥant d tameqqrant tettirriq, ttazzalen-d waman ddaw-as amzun zzi-s i d-ṭṭerḍqen. Mi ṭṭallen akka ula akka, meyyzen tilufa, ufan d tayi d taddart ansa d-usan. D acu kan, uggaden ur ẓrin anwa ara steqsin, uggaden ad d-ṣebḥen gar ifassen n yexṣimen-nsen imezwura i hen-d-iḍeggren asmi d-lulen, Wissen ahat mazal-ihen ddren. Amek ara xedmen? Ɛeddan ɣer yidis n ssraya-nni, bnan-d dinna yiwen wexxam kan akka d ameẓyan s wakal d ublaṭ. Rran deg lbal-nsen ad ruḥen kra kra kan i temsalt-nsen, ad bdun tazwara ad issinen imdanen d lɛeqliya-nsen, alamma ufan-d amdan iwulmen ad t-sseqsin ad sen-d-ifk ixef n lxiṭ f imawlan-nsen. Xerṣum taqcict-nni dima tettɣama deg uxxam ur tetteffeɣ ara berra, msefhamen tawwurt ur tt-leddi-tt alma teldi-tt-id i gma-s. Ma d netta yetteffeɣ, yessutur, yettawi-d d acu ara ččen. Akken akken, alammi d tameddit maḍi teɣli-d talast n yiḍ, i wakken ur s-ttwellihen ara medden, ur isluɣay ara tagnit, yettruḥu ɣer yiwen n ṭṭaq i d-izgan deg lqaɛ n ssraya-nni. Mi yessejba yufa d ṭṭaq n waddaynin, anda ttilin iɣersiwen, lmal n sselṭan. Ladɣa ɣer dinna i ṭṭeyyiren kra yellan d iqebcan, d iɣsan, ttaken-ten i yiqjan i iṭelqen dinna. Taswiɛt kan isella-d i kra unazeɛ amzun d amdan. D acu kan ur ifhim acemma, anagar i yefhem sin n wawalen. Ṣṣut-nni a s-iqqar: "Nniɣ-ak d imdanen, mačči d iqzaḥ! Nniɣ-ak d imdanen, mačči d iqzaḥ!" Ihi ad d-yuɣal ɣer uxxam, ad ittxemmim ɣef wayen yeẓra d wayen yesla. Kul yiḍ akken, d tamacahut-nni d-yettuɣalen. Amek akka? Tameṭṭut tettwaqqen ɣer yiqjan, a s-teqqar d imdanen mačči d iqzaḥ. Ad ixemmem, ad ixemmem, ur s-d-ittaf ara tifrat. Ad isteqsi yugad. Akken akken dɣa ɛeddan wussan. Almi d yiwen wass, agellid yeldi-d ṭṭaq n yiwet n tama deg ssraya-ines, iwala deg tama-nni t-id-iqublen akken yiwen uxxam d ameẓyan, ibna s wakal d ublaṭ, tetteffeɣ-d tafat deg teṭwiqt-is amzun d lefnar. Iqqim yewhem. Inna-yas: "Ansi d-ikka uxxam-ayi? Deg ussan iɛeddan ulac-it." Iceyyeɛ imir iqeddacen-is a s-d-awin lexber menhu d wiyi. Mi ruḥen iqeddacen-nni, wten wten deg tewwurt, ulac wara d-irren. Si iɣil n bu yiɣil bacu terra-yasen teqcict-nni. Tenna-yas: "Nekni d imsebriden, d sin waytmaten d akniwen, ur nesɛi imawlan, ur nufi anda ara nerr. Mi d-newweḍ ɣer da zdat ssraya ugellid, nufa zzeg-wen laman, neṭmeɛ ad tilim fell-aɣ d imḥaddan, ma yella kra wi yellan." Iqeddacen-nni imir uɣalen-d ɣer sselṭan, ssawḍen-as-d ayen i sen-tenna. Sselṭan daɣen deg tama-ines, iceyyeɛ ɣur-sen iɛerṭiten ad d-asen tameddit n wass. Mi d-yuɣal weqcic-nni, temla-yas uletma-s d acu i yeḍran, terna tenna-yas: "Atan iɛreḍ-aɣ sselṭan." Tameddit n wass, s usirem d lferḥ d ameqqran i ččuren ulawen-nsen, ffɣen deg sin, ṭṭfen abrid-nsen ɣer ssraya. Akken kan i teddun deg ubrid, settut-nni iqublen akken yemma-tsen asmi d-lulen teɛqel-iten-d. Teɛlem dayen tbeddu tettbin-d tafat n tidet. Teɛlem belli usan-d ad ssutren f imawlan-nsen. Anda i teddun akken, din ara afen tidet. Teẓra dayen deg teswiɛt-ayi tfuk-as-d, ur s-d-iqqim kra anagar tarewla. Tuzzel axxam-is, tḥewwec-d iceṭṭiḍen-is tyerra-ten deg ukemmus, tettekki uṭar-is s trewla. Arrac-nni mi wwḍen ɣer ssraya n sselṭan, ufan akken yettraǧu-ten. Sellmen fell-as, netta yesserḥeb yes-sen, indeh i iqeddacen-is ad sen-d-sseknen axxam i sen-d-ihegga ttidiren deg-s. Inna-yasen i warrac-nni, inna-yas: "Teslim ay arrac, nekk ur ittenḥaf ɣur-i yiwen deg tmurt-iw." Inna-yas ugellid-nni: "Mel-iyi-ten-d." Irra-yas-d uqcic-nni, inna-yas: "Deg waddaynin anda ttwaqqanen yiqjan, ɛelmeɣ yettwaqqen dinna umdan. Bɣiɣ ad yi-temleḍ a sidi sselṭan d acu i yexdem yeɛni mi yeḍra did-s wakka." Agellid-nni yebda yettizwiɣ wudem-is yettiwriɣ, irra-yas-d. Inna-yas: "Annect-a yexḍa-ken, yeɛna-yi ala nekkini." Irra-d anehhit, inna-yas: "Ih, d acu ara wen-d-iniɣ tura mi yi-d-testeqsam?" Inna-yas: "Tinna yiwen lweqt tella d tameṭṭut-iw. Uɣeɣ-tt, ssarameɣ i wakken ara d-sɛuɣ did-s tarwa. Lameɛna ɣer taggara teǧǧa-d iqzaḥ." Aqcic-nni yettaḍsa-d. Inna-yas: "A sidi sselṭan, aniwa ara yamnen s wannect-a, anagar win ixedɛen medden? Iẓra s wallen-is ayen ur iqebbel wallaɣ-is." Ixemmem akk ugellid-nni, yufa ayen i d-inna akka uqcic-ayi d tidet. Indeh i iqeddacen-is, inna-yas: "Tura yakan ad tawim lqabla-nni iqublen tameṭṭut-iw asmi turew." Bdan ssuturen fell-as, ur ǧǧin amkan. Lammi sen-d-iwweḍ lexber, llan yemdanen i tt-iẓran terwel. Ɛeddan imir iqeddacen-nni, serrǧen iserdyan-nsen ad tt-ḍefren. Imi nettat f uṭar kan ay terwel, tazzli iserdyan teɣleb tikli uṭar. Urɛad ur iɣli yiṭij, ufan-tt-id. Qqnen-as ifassen-is, wwin-tt-id ɣer sselṭan. Deg teswiɛt-nni mi tt-tbedd akken gar ifassen ugellid, tettɣil dayen tban-d tidet. Teqqar-asen: "Tixret-iyi! Mačči d nekk i tt-ixedmen, d yessetma-s." Ladɣa ixdeɛ-itt, ikellex-itt yimi-s. Issawel-d ugellid, inna-yas, "Amek akka? Mel-iyi-d." Tɛedda temla-yas-d imir taluft amek tella, deg tazwara alma d taggara, teṭmeɛ s wakken ara tsellek aqerruy-is, ur tettett ara tiyita lmut. Tesqerr-d imir, tenna-yas-d kra yellan, ur teǧǧi ula d ṣṣifa n wakniwen-nni amek yyan. Tuder-as-d, tenna-yas aqcic-nni yewwi-d tingeṭ n ddheb deg ucekkuɛ-is, ma d taqcict-nni tewwi-d tafat deg twenza-s tettfeǧǧiǧ amzun d aggur. Arrac-nni imir ferḥen, fukken fell-asen iɣeblan, tban-d tidet mi ẓran lewṣayef-nni ttnaken zzeg-sen ay llan. Kksen imir ccedd f iqerray-nsen. Agellid-nni akken i hen-iwala kan, tebda-t-id tergagit, yebda-t-id feccal. Mi yeẓra tingeṭ n ddheb deg ucekkuḥ n uqcic-nni, tafat tettfeǧǧiǧ deg twenza n teqcict-nni amzun d ayyur. Yuzzel gar-asen iɣallen, iḥmeẓ-iten ɣer idmaren-is. Ččelbṭent-d wallen-nsen s imeṭṭawen, xerṣum kra wi yellan dinna yettru did-sen yesḥunduq. Ass-a i yewɛed weḥnin temlal tasa d wayen turew. Mi d ayen yerwa-ten, indeh f iqeddacen-is d waklan-is i wakken ara ssutren f xwaltit-sen anda llant ad tent-id-awin. Ur ɛeṭṭlen ara wwin-tent-id akken ttwaqqnent seg ifassen deg iḍarren. Ma d yemma-tsen, indeh sselṭan ssufɣen-tt-id deg waddaynin. Iḥun Rebbi ufan-tt mazal-itt deg leɛqel-is. Mi tt-id-wwin zdat ugellid yeẓra-tt, inyzam wul-is. Indem, yendem nezzeh, iṭleb-as ssmaḥ, tsumeḥ-as. Indeh imir sselṭan i yiɛessasen-is, wwin-d isetma-s-nni qqnen-tent deg umkan-is deg waddaynin gar yeqjan. Dinna ara d-kemmlent tudert-nsent. Ma la d settut-nni ifka-tt i yiwen deg iqeddacen-is, iqqen-itt s umrar ɣer userdun, izzuɣur-itt deg lqaɛa, isezzi-tt-id i teẓgi n taddart, iseḥnunef-itt-id akk i ddunit, kul ablaṭ, kul tazzut yekkes-d zzi-s amur-is, ur temmut ara almi yettwamecc akk weksum-is. Ma d arrac-nni deg sin, issuli-hen baba-s ɣer ɣur-s, irna-d ɣur-sen, iwwi-yasen-d imɣaren-nni akken i hen-d-irebban, i hen-d-ijemɛen asmi hen-yewwi wasif. Dɣa akken ay d-ssutren warrac-nni nuni s yiman-nsen. Akka i kemmlen tudert-nsen, gar baba-tsen akked yemma-tsen, taḍsa d ucmumex ur tettfaraq udmawen-nsen, dduklen wulawen akk akken i d-mmezgen. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi, ma d imcumen ad hen-yexzu Rebbi. Ma teɛjeb-awen tmacahut-agi neɣ temɛayt-agi, ssarameɣ ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, s l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa weḥnin, neǧǧa-yawen lehna.